Hello, aquí estoy. Hola, estamos en un nuevo video para el canal de Miller Conference. Esta vez estoy con este fondito aquí de la tierra. Oh, aquí, ahí está. Pues, mira, todas las luces se ven súper chidas acá. Acá. Bueno, es que, no sé, estoy grabando en el Zoom otra vez. Bueno, como en el video ya luego les voy a mandar por el YouTube, les voy a mostrar mi calendario de videos, pero ahorita no se puede. Y les quería comentar que, bueno, pues el lunes voy a mandar video de lo que sea opcional, o no, una opinión. Luego, el martes no subo video. El miércoles, que ya es hoy, subimos video de historia, de algo que me haya pasado a mí. El jueves, que va a ser mañana, vamos a subir videos sobre algún aprendizaje de ciencia. Y el siguiente, y el sábado, el domingo, vamos a subir de lo que ustedes quieran, opcional, lo que ustedes me manden en los comentarios. El jueves, pues ya lo pongo acá. Bueno, vamos a iniciar con el video. Esta historia es una que me pasó ayer. De hecho, es que en esta cuarentena nos hemos puesto a hacer ejercicio en mi familia, y entonces tenemos un cuartito de ejercicio. Entonces bajamos al cuartito de ejercicio y estábamos haciendo ejercicio, y de repente estábamos haciendo un ejercicio que era pasar por una mesa, por debajo de una mesa. Estaba la mesa aquí y mi hermano y yo pasamos, por ejemplo, hace cuenta que yo estoy aquí y pasábamos por abajo. No teníamos que pegar la mesa, estaba súper fuerte el ejercicio, y nos puso papá dos canciones, mi papá dos canciones que teníamos que hacer. Entonces, pues, estuvo duro. Y de repente empieza a lloviznar, nos metemos para hacer todo el ejercicio, nos salimos otra vez para hacerlo otra vez lo de la mesa, y se nos pone, o sea, de repente está el agua así y nosotros no nos quejamos, pero de repente se pone más duro, más duro, más duro, más duro. Nos metemos y entonces sigue más duro, más duro, más duro, y cae el agua, se ponen los truenos, y mi hermano así, no manches, ya nos vamos a quedar aquí como 2 horas. Mi papá así como, hijos, hay que hacer ejercicio acá adentro. Y ahí teníamos unas máquinas, entonces pues ahí hicimos ejercicio. Cuando salimos nos dimos una empapada. Así es que, hace cuenta que está así nuestra casa y está el hoyito así, y aquí está nada más tapado este cachito, y esto así, está así, y ya, aquí. Y tiene como una terracita, ahí está así de largo. Y entonces, pues eso, que nos salimos, y como está el hoyo grandote ahí, que pasa la lluvia, pues entonces nos damos una mojada tremenda. Ya llegamos adentro, ya damos la bocina donde pusimos la música y todo, y entonces que no, ya nos vamos a cenar, y entonces está cenando mi hermano, y entonces de repente nuestros papás, no, mi papá nos trajeron unas quesadillas que son así tan pequeñas, que son quesadillas, pero tienen queso y carne, y casi no es queso, es carne. Entonces, pues, eso cenamos, y mi hermano dijo al principio, ¡quesadillas! Y luego yo vi así como de, dije, ¿quesadilla? Como que parece que no tiene queso, y te juro que abrí la esa y no vi queso, era pura carne. No había queso no había queso. Entonces mi hermano, cuando se dio cuenta de eso, dijo, y como es un poco melindrosillo, pues al principio no se las quiso comer, y luego ya se las quiso comer. Y lo otro es que también en la mañana de ese día también había estado de melindrosillo, porque no quería comerse los bolovanes que nos habían comprado, y cuando los probó ya le gustaron, ya quiso comer. Ay, perdón. Bueno, este fue el video de hoy. Espero que les haya gustado la historia, y al rato también subo video.
Creo que van a verlo como unos minutos después. Una hora, yo creo que una hora de que lo grabe y todo. Bueno, ahorita va a ser esto, voy a finalizar, voy a hacer otra cosa y ya lo grabo, veo si no necesita editarse, o creo que sí se va a necesitar editar, pero ya lo voy a pasar a mi celular. Pero bueno, gracias, este fue mi video de hoy, nos vemos en el siguiente, adiós, nos vemos al rato y déjenme en los comentarios lo que quieren para el domingo. Adiós.